Caan ṭha sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. Nithai thaizing Tuzan lei caan ah kan zapi te i ruah dingah kan i thimmi Baibal hmun hnih ah ka rel lai. Kan bulletin i aa ṭialmi kha a pahnihnak te kha Mathai 22 si loin Mathai dal 12 a si lai i keimah nih ka ṭial ka palh deuh rua rak ngaithiam u law Baibal ca ka vun rel hmasa lai. Kan tlangtar a simi Johan Johan 15 caang 16. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai u tiah kan fial hna. A dang pakhat ka hun rel duhmi Mathai dal 12 caang 20 le caang 30 le caang 3, Mathai dal 12 caang 30 le caang 3. Thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha, a kung na chiatter ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si. Kan relmi Cathiang pumpak cio kan nunnak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Cang ta lai. Kan biak Pathian minung nih kan i ruah khawh leng tiang in kan caah caan sunglawi a kan serpiaktu na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Tuzan lei caan ah hin kan Pathian nangmah tlang thiang ah kan rak chuak i atu caan thengte ah hin nangmah bia le hla in thazaang thar lak kan i tim cang. Bawipa, na Thiang Thlarau in lam kan hruai law pumpak cio kan nun ah hin nangmah dawtnak thuk chin kau chin in kan hngalh nakhnga le nangmah nih na kan fialmi rian, na kan khinhmi rian hngalh in thei ṭha a tlai khotu kan si nakhnga ding caah nangmah lila nih Thlarau Thianghlim in kan cawnpiak ko. Kan caan dihlak, kan nunnak dihlak nangmah kut chungah kan chia. Na kan tlanhnak na fa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kum riat le thla riat hnu ah CCF chan in CMC dawtmi nu le pa u le nau hna he kan i tong i tuzan lei hi ka tha zong a ka therh pah mi lo kan ngai tuk hna i a si rua. Caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat i kaa ruah chan leng tiang in atu bantukin a ka sunhlawihtu CMC pastor thawk in hruaitu dihlak Khrihfa upa lubu kan u le hna kan fale a kan cawnpiaktu le mino hna Chin House hruaitu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi zong kha vun langhter ka duh. Kan i ruah lo pi in puai zan ah ka chim cang bantukin khan Pathian nih caan sunglawi a kan pek i ka nu zong hi a dam tuk lo nain Pathian nih thazaang ṭhawnnak lungṭhawnnak zong a pek damnak zong a kan zaangfah piak i nan sin te ah kan ra kho. Biapi bik i kan rat chan a simi ka ṭa le ṭabawi te le nini an puai zong tlamtling tein kan tuah khawh pinah nihin ni zongah hin nanmah he hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi in thluachuah hal ṭinak caan sunglawi kan hmuhmi hi minung nih kan phut kan tawk ruangah a si lo, Pathian nih a kan dawt ruangah a si i cucu Pathian min ka thangṭhat khunnak zong a si. Ka lunglawmhnak hi chim lengmang ning law a caan zong nih a ka zat lai lo. A luan ciami kum riat le thla riat lio ah khan kan ṭale lakah ngakchia bik hi Hmung Hmung le Chum To an si. Atu cu kan fale, kan ṭale hmanh si ti lo, kan fale mino tampi kan hmuh hna i zeitluk in dah CMC hi Pathian nih a kan dawt ti ka hmuh tikah hin ka ngeih zong khi a chia lei. Minung kan sinak in kan tlingtlak lo bu ah CMC zeitluk in dah Pathian nih a dawt ti ka hmuh tikah hin ka lung aa lawm tuk. Cun a luan ciami kum riat leng ah khan cun kan fale hi an min in kan rel khawh hna i thla kan cam tik zongah hin Lily kan ti, Lihana kan ti, Zingchin kan ti, Solomon kan ti. An min khan kan chim khawh hna. Atu cu ka han khua an sa ti lo, van ṭha catering kan chim khawh dih hna. Atu hi kan fale hi vun hal lo cun ani hi ho fa, ani hi ho fa ti ding khin kan fale zong nih thum te an hung si i hi zong hi Pathian sinin kan hmuhmi thluachuah rosung an si. Zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti a langhnak pakhat a si i Pathian sinah lunglawmhnak chim hi daithlang hna hlah usih ti zong hi vun sawm chih kan duh hna. I ka chim bantuk khan ka lunglawmhnak ka vun ngol rih lai. Kan fale ngakchia mino tete cauk an rel tikah hin cauk min pakhat a lar ngaimi a ummi cu Johnny Apple Seed an ti i Johnny Apple a ci te ti kha si ko. Apple ci. I cu cauk cu kan fale ngakchia deuh nih hin tampi nih an theih. Zeidah si kan ti mi, mi tampi nih hin tuanbia chim sawhsawhmi ah an rak ruah nain cucu chim sawhsawhmi a rak si lo. 1774 ah a rak chuakmi John Chapman timi pa nih hin kum 18 a sin a rak thawk i American ram ah hin nitlak lei ah khin khual a rak tlawng i apple ci hi a rak cin peng ti si. A kalnak paoh ah hin a tuanbia an chim ning ahcun um pakhat te hi a lu aa khuh ti si. Cun phanat loin a kal. A kalnak hmun kip ah hin apple hi a cin i a ci a kheumi zong kha mi kha a ṭhenh hna i America ram ah hin cu Johnny Chapman timi thawng cun apple hi hmun zakip ah a umnak hi amah ruangah cun amah thawng cun a si ti an ti. Nihin ni ah cun kan fale ngakchia tete nih hin mucu a kaimi pawl maw tualleng a kaimi pawl nih hin cun Johnny Appleseed an ti mah cauk cu an rel dih tam deuh cu ram ṭha hui hna hin cun ka zong hin an rel lai ka zumh i cucu a tuanbia a si. Zeidah ka vun lak duh kan ti si ahcun nihin ni kan tlangtar hi a hmun ding thei kha tampi in va tlai u ti a si. Hi kan tlangtar hi kaan chim sawhsawh dingmi a si lo. Tunai ka ti bantuk khan American nitlaklei rampi kip a kalnak hmun kip i John John nih apple ci a rak phun bantuk khan kan nunnak ah hin tuahsernak in asiloah rian in langhter dingmi tlangtar a si. Zum u tiah cun kan zum le zum lo kha cu kanmah pumpak he aa pehtlai nain theitlai u ti cang ahcun kan thei kha ei awk a tlakmi kan tlangthim zong nih a ti hi a ṭhami a hmun dingmi tlawmte zong a si lo tampi in va tlai u tiah a ti i nihin ni kan tlangtar te hi kum khat chung nan rak chim cangmi nan rak theih nan rak ngeih cangmi a si nain tuni zong ah hin a thar in ruat ṭhan ko hna usih ti ka duh. Rian in ṭuan i a theipar i a lang dingmi a si kha philh hna hlah usih. Zei theitlai dah kan tlai lai? Galati dal nga caang 20 le caang 2 le caang 20 le caang 3 kan zoh a si ahcun thlarau theitlai kha kan hmuh khawh i cu hna cu zeidah an si? Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak hna hi thlarau theitlai an si. Pumpak cio kan nun ah hin cu theitlai ding cu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu thei ṭha kan tlai khawhnak ah hin tah zeidah kan i timhlamh ding le kan ṭuan ding a um? Ṭuan ding tampi a um. Tuzan lei keimah nih ka chimnak nak hmanh in hin inn kan ṭin cio tik le caan kan ngeih tikah Johan dal 15 kha a ningpi in kan rel a si ahcun chim hmanh hau lo tein kanmah nunnak ah hin aa fiang ko lai. Cu Johan dal 15 chungah cun tlawmpal te vun lak ka duhmi le tu zanlei caan ah vun nolh chih ka duhmi a um i Johan dal 15 ah thei ṭha tampi a hmun dingmi thei tampi a tlai khomi kan sinak hnga ding caah kan tuah ding sining kan tuah dingmi rian a kan fialmi a um. A pakhatnak ah Pathian nih Jesuh Khrih nih keimah ah i peh u tiah a kan ti. Tahchunhnak a pekmi cu mitsur ruang kha a si i keimah cu mitsur ruang ka si. Keimah i i peh u law thei tampi nan tlai lai. Keimah nan i peh lo a si ahcun khangh awk men le Kha aa peh lomi nge cu pum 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 i mei i khangh ding kha a si ko tiah a ti. Kannih Lai lei lo ṭhomi caah cun tampi hrilhfiah ding zong a um lo. Kan theih dih. Kan dum ah thingkung nge aa hi cu a ṭha ti lo kan timi kha kan pheh i kan hlonh ko. Mei ah kan khangh ko. Zeihmanh santlaihnak kha a ngei lo. Nifatin kan nunnak zong ah hin Khrihfa kan nunnak chungin midang caah rak zoh i ei awk a tlakmi thei kan tlai nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih chungah kan i peh hrimhrim kha a rak herhmi a si. Atu ah hin mei hi aa vang dih si kaw mah mei hi kan bunh dih ko lai nain a hrampi a ratnak ding i kan hei peh lo si ahcun mah mei hi pakhat hmanh an ceu lai lo kan theih cia a si. Cu bantuk cu kan si ve. Nangmah le keimah zong hi hi ceunak mei bantuk hi kan si. Kan hrampi a kan ceuter khotu Jesuh ah khan kan i peh a herh. Cucaah Jesuh Khrih nih keimah ah i peh u tiah a kan ti. Thei ṭha a hmunmi thei kan tlai khawh nakhnga ding caah kan biakmi Pathian a kan khamhtu Jesuh Khrih chungah i peh hi kan herh. A vun peh rihmi cu ka chungah um u tiah a kan ti. Chungah um timi hi a fawi ngaimi a lo nain tahchunhnak vun la usih law sianginn a kaimi kan naule hna sianginn nan kai sianginn chung in nan um cang a si ahcun zulh ding phung nan ngei tuah awk na ngei i hrial awk na ngei ve. Khrihfabu i kan i pehtlaih cang i Khrihfabu chung i kan um cang ahcun CMC chung i kan um a si ahcun CMC nih hihi kan tuah hna lai a timi kha kan tuah ve awk a si i hihi cu kan tuah lai lo a timi kha kan hrial ve awk a si. Cu bantuk cun Pathian he kan i pehtlaih i Pathian chung i kan um cang hnu ah hin a ka duh paoh in ka um lai, ka duh ah ka ding lai, ka duh ah ka ei lai ti kha Khrihfa nun ah a si kho ti lo. Jesuh nih hihi nan tuah awk a si i hihi cu nan tuah lo awk si tiah a kan chiahpiak cangmi kha kan Baibal ca chungah hin a um dih. Cu chung te ah cun kan si khawh chung in Pathian sin zongah bawmh hal i minung kan sinak in kan duhmi kha Paul nih nizan zongah kan u le sinah kan u le sinah ka chim. Paul nih tuah ka duhmi kha tuah loin ka tuah duh lomi kha ka tuah ṭheo tawn a ti. Caan tampi ahcun kan fale mino hna nih mah te kha an i tlaih i Paul hmanh nih dawkaw a duhmi a tuah khawh lo kha an ti an duhmi paoh an tuah. Cucu a rak si deuh lo. Kan tuah kho lo nain Paul zong nih khan a minung sinak i tuah khawh lomi kha Pathian ṭhawnnak kha i bochan in tuah khawh aa zuam. Cucu kan nunnak ah hin kan herhmi a si. Kan tuah khawh tawn lomi thil, kan i sum khawh lomi thil, kan duh tukmi tuah awk a si ṭung lomi thil kha kan hrial khawh nakhnga ding caah Pathian chung i kan um a si ahcun hihi kan tuah awk a si lo ti kha thei buin Pathian bawmhnak he Pathian ṭhawnnak he zulh awk phung kha zulh i hrial awk a simi thil hrial kha a kan duhpiakmi cu a si. A pathumnak ahcun ka nawl ngai u, ka nawl bia ngai u a kan ti. Ka vun chim ciami he khan aa peh ko, phung zul kha a si. Tunai zongah kan pastor pa nih a chim kha, fanu fapa ca thlacamnak hmanh ah hin Khrihfa mi hna nih phung kan nei ve i cucu kan zulh deuh ah a ṭha a ti kha. Caan tampi ahcun kan minung sinak hin mi hmai i mithmai ṭha hmuhnak maw zeimaw te khi kan hei duh deuh i Khrihfa kan sinak i zulh awk phung nakin Pathian nawlbia nakin kanmah duhnak kan zulh caan kha caan tampi a um. Asinain Pathian nih hika zawn ah hin a kan ti, ka nawlbia ngai u a ti. Zei nawlbia dah a kan pek? Kan Baibal ca chungah khan a vun pehmi cu keimah nih kaan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u tiah a kan ti. Siacun Jesuh Khrih nih zeitindah a kan dawt? Dawtmi nu le pa le nau hna, a nunnak pek tiang a kan dawt kha philh hna hlah usih. Khrih nih a nunnak pek in a kan dawt. Nihin ni ah hin Khrih chungah a nungmi nangmah le keimah hi Pathian nih a kan zoh tikah kan minung kan sualnak, kan ṭhatlonak kha a hmu ti lo. Khrih thisen kha a hmuh cang. Cucaah fa kan si cu. Cucaah Khrih nih a kan timi cu nan nunnak ah hin keimah nih kaan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u tiah a kan ti. Matthai chungah a timi cu aan dawtu hna lawng nan dawt hna ahcun zumlotu hna nakin zeidah nan ṭhathleinak a um? Nan i thleidannak a um. Pathian a bia lomi hna hmanh nih an dawt, a dawtu hna cu an dawt cio ko ṭung hna. Nan ral kha daw hna u tiah a kan ti. Cucaah nihin ni kan nunnak ah hin Khrih nih a kan dawt bantukin midang dawt khawh ve hi i zuam hna u sih. Vawleicung ralpi pahnihnak lio ah hin B-17 timi vanlawng hi ah an England ram ah kir aa tim. Kir aa timh lio ah hin German vanlawng nih a va hmuh i B-17 a mawngtu pa cu Charlie Brown tiah an ti. I Germany vanlawng a mawngtu pa cu Germany min hi chim har pah i ti ka palh zong ka palh kho men. French state la tiah an ti i cucu an vanlawng kha ral an si cu mu annih cu a va kal i bom thlak ding kha a si. Sinain a va neih hna tikah khan a zoh hna i zeidah a tuahpiak hna? Mah vanlawng bak kha degree 180 i her a ti i a herter i amah nih lam a chim hna i a himnak hmun tiang a va thlah hna. Kum 40 cucun German vanlawng mawngpa German pilot pa nih khan zei kong hmanh a chim lo. Bom ka thlak cang ti phun khan a kir i a um deh dai tin. Zei kong hmanh a chim lo. Sihmanhsehlaw kha Charlie Brown le kha cung i vanlawng cung i minung pawl nih khan an kawl peng. Kha pilot pa kha an kawl peng i kum 40 hnu ah American ram ah zanriah an dum ṭi hna. A ral a si, bom a thlak ding a si nain a zoh hna i an vanlawng hi a chia tuk cang. Makha vanlawng ṭum khawhnak ding ah khan lam kha an hngal ti lo i an mithmai ah khan an thin a phan tukmi kha a lang i inn i tlun i chungkhar sin i tlun a duh komi kha ralkap hna bom thlak i thah ding kha ka ruat kho bak lo tiah a ti i bom thlak loin an nunnak kha rak zuah hna. Ral cungah dawtnak a ngeimi cu kum 40 hnu ah vawleipi nih minung ṭha tiah an rak theih ṭhan. A caan a sau taktak kum 40 hnu ah a rak luatmi nunnak a rak pekmi hna Pathian nih a pek hna cu si ko ee sihmanhsehlaw a rak bawmtu hna minung pa kha kum 40 hnu lawngah hin American ram ah rawl an ei ṭi ti le an ding ṭi kho. Pathian nih hin a kan dawtu lawng dawt hi a kan fial lo. Kan cungah minung kan si caah zeimati tein kan lungtlin lonak zong a um kho men ko. Cu hna zong dawt kha Pathian nih a kan fialmi a si ti hi philh hna hlah usih law cuti kan tuah khawh cu midang caah ei a tlak taktakmi le a hmunmi zohchunh awk zong a tlakmi nunning le dawtnak langhternak theitlai a si ti kha philh hna hlah usih. Cun a run peh rihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih keimah nih kaan thim hna tiah a ti. Nihin ni hika hmun i aan chiatu hna hi nangmah fimnak zong a si lo khah, nangmah thiamnak kha a si lo khah, keimah ka si khawh ruangah tiah kan i ruah sual lai. Pathian nih aan thim hna i aan chiahmi hna a si kha philh hlah usih. Kan Baibal ca chungah hin Jesuh nih zultu 12 a thim hna. Mah ka zawn ah khan Luke dal 8 caang 20 le caang 6 nan rel a si ahcun khuachia nih an tuahmi pa kha Jesuh nih a khuachia kha a ṭhawlpiak i khuachia nih khan zaangfahnak tein vok chungah hin kan luhter ko tiah an timi pa kha a dam tikah Jesuh kha kaan zul lai tiah a ti. Jesuh nih a zultu ah a rak thim lo. A donh i a ti Baibal ca nih cun a donh i nang cu inn ah va tlung law Pathian nih na caah zeidah aan tuahpiak timi tu kha va chim hna tiah a ti. Tunai ah chawnghlang zong ah kan rel cang kha kanmah le sining cio kan ngei. Hi sining cio ah hin Pathian nih a kan thim i a kan chiahmi kan si ti kha fian hna ngam sih. Kan tuahmi rian kip ah hin i biataknak he Pathian mithmai zoh buin ṭuan hna usih ti kha vun langhter le thazaang vun pek zong ka duh. A hmun dingmi thei kan tlai dingmi cu zeidah a si? Tunai ah kan chim cang kha dawtnak a si ko. Pakhat le pakhat i daw u tiah a donghnak te atu kan tlangtar kan vun relmi a tangah hin a vun langhter ṭhanmi cu pakhat le pakhat i daw u ti. Pastor le Khrihfa upa i daw hna usih. Nubu upa le Khrihfa upa i daw hna usih. Mino le Khrihfa upa i daw hna usih. Pastor le mino i daw hna usih. Pastor le member i daw hna usih. Pakhat le pakhat i dawt hi Jesuh Khrih nih a rat chan vawlei ah kan nun chan a si ti kha philh hna hlah usih. Minung kan si, Khrihfabu hruainak ah, rianṭuannak ah lung i hmuh lo caan um ko lai, lung i thuak khah lo caan um ko lai. A phung si, vawlei a si. Sihmanhsehlaw kha lung khah lonak khan thinlung i khat lo tiang kal hna hlah usih. CMC ah Pathian nih a lianngan sunparnak langhter ding caah kan chiah ti kha philh hna hlah usih. Voikhat ah khualtlawngmi nuva hna an um i tilawng in khual an tlawng. Khual an tlawnnak ah an tinbaw kha a pil ciammam i an nunnak himnak ding ca i tilawng hmete kha minung pakhat ca lawnglawng a um. An nuva an si. An pa nih cun an nu cu a chiah tak i tilawng umnak lei ah cun a kal ta. An nu nih cun a hei auh i an pa cu bia a hei chah, a hei cah, a hei au hnawh. Nan thinlung te khan rak ruat cio u law zei khi dah a au hnawhmi cu a si hnga? Sianginn cachimtu sia siama te nih siangngakchia pawl an hal hna tikah hin caan tampi ahcun nangmah mi pa kha kaan fuat tuk tiah an nu nih khan a hei ti tiah an ti. Asinain ngakchia pakhat te nih cun kan fale kha ṭha tein rak zohkhenh hna tiah an nu nih a ti. A hmaan. An nu nih a hei au hnawhmi cu kan pa kan fanu te kha ṭha tein run zohkhenh u ti kha a cah ta. An pa cu tilawng cu aa cit i him tein a kal i inn ah an chiah tami zohkhenhtu a ngei lomi an fanu kha a run cawm a ti. A fanu a hung upat tikah khan an pa i a pa i diary kha a rung langmi cu zeidah a si ti si ahcun tikik tangah tidai tangah nangmah lawng in kan kalter kha ka lung a ṭha hrim lo. Nangmah he leidai tang i tidai tang i pil ve kha ka hei duh dah. Sihmanhsehlaw cawmtu a ngei lo dingmi kan fanu ruah ah khan nangmah te lawng kan kalter, ka lung a ṭha lo, ka ngaithiam tiah a rak ṭial. Zeicahdah an pa nih mah kha ah cu an nu kha damh khawh lomi zawtnak a rak ngei cang i a thi ding a si. An nu kha nunter a duh ko, sihmanhsehlaw a pum ah a dam lo tikah a fanu kha an nu nih khan a thihtak ṭhiamṭhiam ding le a zohkhenh khawh lo a si ding ruangah kha a pil cuahmahmi tilawng cungah khan a dawt tukmi a nupi cu a rak kaltaknak kha a si. Dawtmi hna, kan Baibal ca nih hin minung nih a hawikom caah a tuah khawhmi a sang bikmi dawtnak cu an caah nunnak pek hi a si tiah a ti. CMC kan Khrihfabu cungah hin tunai i nu le pa bantuk khan a cawlcang kho ti lomi zong kan um ko lai. A cawlcang khomi zong kan um rih ko lai. Kan tha chia hna hlah usih. Kan pawngkam i a ummi a cawlcang kho lomi kan hawi kan kom zong kha hlaw hna hlah usih. Kalpi ko hna usih. An fanu te caah a pa nih retheih aa thim bantuk khan kan dawtmi kan hawikom hna caah hin retheih i thim ko hna usih. A hlei in Chin House caan hman ni a si i Chin House i ṭuanvo ngeitu kan fale kan nau hna nan tha chia hlah u. Kannih a luan ciami kum riat ahcun ngakchia hrawng lawng hi kan si. Rawlchuan tikhin zongah kan re a thei tuk lo ti usih law kan palh lai lo. Atu cu Pathian dawtnak thawngin kan milu a hung tam i rianṭuan rawlchuan tikhin a har ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian lianngan sunparnak caah nan tuahmi nan rian kha nan retheihnak kha Pathian zong nih a philh lo. A caancaan ah cun minung nih kan thei lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a philh lo ti kha nan thinlung te ah chiah zungzal u law. A pa nih retheih fanu cawmnak ding caah retheih aa thim bantuk khan CMC a chan saunak ding caah retheih kha i thim ko u. Chin House a dir khawh peng nakhnga ding caah retheih kha i thim ko u. Nan tha chia hlah u. Pathian nih a kan umpi peng. Pathian nih a kan hngalh dih. Pathian nih a hmun dingmi thei tampi in tlai u tiah a kan timi chungah hin kan minung hawi cungah dawtnak theitlai tlaiter khawh i zuam hna u sih. A liamcia caan ah ca pakhat an ṭialmi cu mipa pakhat nih pastor pa pakhat kha a auh i pastor pa inn ah rak leng tiah a ti a ti. Inn ah cun a va leng. Pastor pa hi ram ah hin tangka pia khat loin ka rak phan nain nihin ni cu zoh hmanh ka ngeihmi lengluang hi vun zoh hmanh tiah a ti i a dum le a inn le a lo a ngeihchiah vialte ka pastor pa cu a zohter a ti. Hi vialte hi tangka pia khat loin dakaw ka rak khon cu tiah a ti. Mirum pa nih cun pastor pa nih hin a ka lawm tuk lai hi dah tiah aa ruah. Zeiti ko in dah a vun ka ti lai tiah a ngaih lio ah khin pastor pa nih a vun timi cu a si mirum pa hi ram hi tangka pia khat loin na rak phan i hi tluk chaw le va vialte hi na khon dih. Hi ka lei ah khin tah zeizat dah na khon cang tiah a cunglei kha sawh in a hal i ti. Cu ahcun mirum pa cu a hmai a vung chia i ngaihchia khin a vung um i Pastor pa khika lei hmun ah khin zeihmanh ka khong rih lo tiah a ti. A rum tuk a ngei tuk nain Pathian ram caah zeihmanh pekchanhmi a rak ngeih lo tikah khan pastor hna hmaiah khan a minung sinak in a ning zong a zak i Pathian hmaiah khan thluachuah a petu Pathian hmaiah khan zeihmanh chim ding a ngei ti lo. Atu te hi kan caan a si. Na tuahmi thil kip Pathian caah ti na tuahmi kha minung hmai zoh hlah. Pathian hmai zoh tu in tuah law dawtnak theitlai kha tampi in tlaiter ko. CMC Khrihfabu siseh, Chin House siseh, tuzaan ah rak chuak khomi nu le pa u le nau nan cung cio ah Pathian nih thluachuah in pe hna seh law a hmunmi thei tampi tlai kho ding in Pathian nih thluachuah he in thuam ko hna seh. Tampi kaa lawm. Amen.